Bengaluru Karbi Society atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hangapan pinpur alo kapajir. Ningkan Droxy aphe Jankar Saike Alam Kia Puthak Lamrai Kedeng. Ingdeng Drop Dipu Presbytery MIP Mesen Pen Kijul. Kardom Pina Adap Abirta Longpen Nili Birta Thanmangphi Sami Juli BP Nonar Jekha Birtang Tonpen Bengaluru Karbi Society Atumpen Pinpur Alo Kapajirateng RDP Ponsi Prabjin Pen Bengaluru Along Karbi Hemtun Kimpon Pupusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Lamchak Chipitekang Thang Nipha Inquiry Arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Karnataka State Bengaluru Arungsupi Kahumridam Ahud Bengaluru Karbi Society Atumta Warsai Kimi Cho Endunsi Pinpur Alo Pajirdon Pinpur Alo Along Kisungpon Atengke Bengaluru Arong Supi Alongta Ke Ongdong Karbi Atum Akang Tui Angdeng Kacharli Penchinglo Kachongdat Kachutulo Atumta Do Lasi Prabjin Pen Bengaluru Arong Supi Along Ke Thirtip Karbi Hemtun Kimponangji Pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Apan Pinpur Alo Pajir Pen Chuning Lidun Bengaluru Karbi Society Atum Kachuningri Mate Pinpur Alo Along Ke Jongpon Along RD Piponsi Prabjin Pen Bengaluru Along Ke Do Lo Kecharli Osomar Atumapan Hostel Lapen Karbi Aralatum Kesokiun Ipen Chenglo Bengaluru Arong Supi Kahumridam Ahud Kabohadam Adim Karbi Hemtun Kimpon Pupusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghangpen Lamchak Chipitekang Lapuson Apor Ahud MP Horen Singh Beta Chetongdun Bengaluru ke doatum Kupine Kisung ke boy pendanglo Kithi ke jangle dokok setami Hadak Bengaluru Arong Supipen Kithitang Arpum Kachewanongji Aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Unan ke Nangcherap Dunji Pu Pachini Tekang Pusi BKS Amaipu Stelin Pisopen Karbi Anglong Life Aphan Birutanang Pale Dipupen Rosan Hanse Karbi Anglong Live Kedamtang ningkan surihini ra krigethom aningkan wosik ajeklu nipha ingora pho arni Karbi Anglong District ahempi Dipu Arong Supi hithi arlu along Oto Kevek abangphu pen kachethabdun abangphu Karlitang Jankar Saikya atum angbo Oto kachethap anam sika kep kadure chot ajok charvotudlo Karbi Anglong District Judiciary Court Dipu Along Pini Lamrai Kedeng Ahud Kapang Dakpon Atengke Bangkre Trok Atum Angbong Pen Romeson Danat Harun Bora Sarthebe Lapen Dilip Teron Atum Bangpli Aphan Pajok Ponsi Bangkre Hini Atum Aphana Bangke Non Ke Bangji Thang Niphai Krener Kep Arnisi Kechok Che Lapen Acharakang Saili PG Sita Halabangso Arnisi Klar Dakpen Pang Dakpon Pupusi Kang Sai Tumpen Nang Pachindum ঘোষণা কৰিছে ষোল্লজন আসামীৰ ভিতৰত 4জনক এই গোচৰমুক্ত বুলি আদালতে অব্যাহতি দিছে আৰু 12জনৰ বিৰুদ্ধে দুখ পাই আদালতে ৰায়দান দিছে 147 ধাৰা ভাৰতীয় দণ্ডবিধি 148 341 323 302 149 ধাৰাত ভাৰতীয় দণ্ডবিধি আইনত তেওঁলোক দোষী বুলি সাব্যস্ত কৰিছে আৰু তেওঁলোকে শাস্তি কিমান হ'ব তাৰ কাৰণে পৰৱৰ্তী শুনানি 28 তাৰিখে হ'ব Pini kapajutsi arni kangkrong kangsai along kejo unedet bangkrehini atum lake Biswajit Hanse Hitesh Rabha Bikram Tiso Robinson Teron Mongol Singh Rongphar Jameson Teron Sar Singh Teron Sanjay Rongphar Sarlongri Timung Inus Timung Philipson Taro Lapen Binong Terang Atumaphan Puthot Hemkang Sam along Bengdam Thucheglo Kejo unedet bangkrehini atumaphan puthot hemkang sam ke ponthu chethekdun longsi ahem asor lapen chipho chero atum chiru charna pen ningduk chipi ponlo Dipupen Rosan Hanse Karbi Anglong Live Karbi Anglong Presbyterian Church Sinod Angkang Arlo Longnit Borjan Monduli Along Kapadupon Ingdeng Trok Dipu Presbytery Thang Nipha Ingkora ke thomarni Mesen Pen Pajutpon Kedamtang Thang Nipha Ingkora Sipen Ingkora ke thomarni an
Longnit Borjan Mondoli along Kapaman Pon Ingdeng Trok Dipu Presbytery Amai Pi along Moderator Reverend C. Larod Kima Ahinben Kachari Pon Amai along Dipu Presbytery Amai Pi Chunbang Mondoli Asar Jimson Terang Ahinben Si Keduang Alam The Pachini Pon Mai Pi Esek Dipu Pastorate Hamren Pastorate Dongkamokam Pastorate Lapen Longnit Borjan Pastorate Ben Arnamaphan Kero Alun Parjupon Mai Pi Ahud Arnamaphan Kapatebok James Angdeng Pipli Angdeng Soner Kep Along Pen Emponsi Dongkamokam Pastor Reverend C. Lalbuat Saya Ahin Pen Kejongpon Athepi Than Parjupon Kapatebo wabang Abusunde Nandang Senak Kapatebo walang Kapangno Nasun ne Ebang Sinis Alang Isar Kana Cari Bo Kaput Kapangno Kali Kapangno Nasun Tanta Potsi Mai Pi Kijut Si Arni Mate Thang Ni Phai Ingkorage Thom Arni Arnamaphan Kero Karcho Amai Along Moderator Monduli Asar Joy Singh Hanse Ahin Pen Mai Kachari Pon Along Kedamji Moderator Reverend C. Lalruad Kima Ahin Pen Si Arnamalam Than Pon Labangso Ingdeng Trok Presbytery Amai Pi Along Dipu Pastorate Hamren Pastorate Dongkamokam Pastorate Lapen Longnit Borjan Pastorate Along Pen Pastor Bangpli Minister Reverend Samuel Hansi Pendanglok Pastorate Pli Along Kido Monduli Asaratum Chetong Dunsi Ingdeng Trok Dipu Pastorate Amai Pi Ing Samjin Pen Pachunpon News and Suku Karbiang Longhang Chinthong Youth Development Committee Patir PC Thang Nipa Inquire Pli Arni Chinthong Constituency Kaparlo Umraji LP School along Kahumridam Kedam Thang Nipa Inquire Pli Arni Chinthong Youth Development Committee Amaipu Kamsing Rong Parpen Japon Linsi Klembang Pubang Piatum Jokjak Chinthong Constituency Kaparlo Umraji LP School along Kahumri Asai Padodam Pusi Karbi Anglong Life Asai Hemalong CYDC Amaipu Kamsing Rong Parpen Birtanang Pali Thong Havar West Karbiang Long Kang Chinthong Constituency Angkang along Umraji LP School along itum non Nahumri lo Ladang itum Nahumri pen itum Rongarat pen itum Chitong Sarlo Aben Rongarat pen itum manake thanwa teng prutong te damtang nikan suri krisir gap pusamila bangso school along ke thanbang mesen mate thir kluk thanbang ave lapen kijutsia asarlang ki pinenge hut pusame sarlang anta dabni bang nang pipensi Pajut kok non puan ni anta sarlang thek mate result sami non puan pipon thek thelang pusirang rat pen tuman thanlo etum kachuning rije bang kenjum Chinthong Youth Development Committee lapen adak rong ni arat etum kachuniri kang tunga bang ke lahelo Karbiang Law Termas Council along arpu ke do madela education in charge la bang kya kya tuliram rong hang chief executive member sama sialang leci EM lo mate in charge lo asnani phani tum sodak pen la bang so rong ni arat la pen tum Chinthong Youth Development Committee en kachuniri bang ke lahelo non prabjin pen adak la bang so school along Karbi teacher laben thir kluk teacher nahi to ye phasi tum chuningri lo Labangso School along Kahumrida Mahut Haladak Aradatum Kachingki Kachathana Hut Penang An Ningduk Meme Alam Longponlo Athe Labangso School Kedamtang Aningkana Hut Ningkan Esek Pen Ketok Asad Langta Dapni An Pado Chorpen Pini Arni Anta Sadlang Angthek Paklang Klelang Lapen Non Surihinira Inkoy Aningkan Thangthanga Chitlo Kijuthupu Bonta Thanbang Kebangji Alam Chethan Let Lelang Anparta School Ahemta Ingpu Pelang Labangso pini pina bamat nang toy vek nang pu jong si nang toy tedet pulutang te nitum bangke dak siksak dak po temani lahi usomar phan nitum keduk ke boy ang si tum kahilu to chupur papurit dong ne papurit damun e aposi pini pina bamat council cari bom arleng the tum sami nitum phan nang jinsu pamepen Labangso high school nang pamisen pu pusi nilitum chuning rilo Labangso High School ke do lake Karbi Arong Phet Munso pen Umraji Rongni pen High School lo lapen pangrumpet kachali osomar aphai bang thongke brapho bagdoji setami thanbang atum methanga sai arpu kachiklem pledet penajok halahaya osomaratum arniwang rongphu rongling
longle aduk pen kijuila pen bathili pen wo kacho apen si apor che padam nanglo si council sor bang ta prabjin pen than bang nang pat levek nang po yong si than bang avedet long tani tum bang ki sung thepik athima private school ka chtoy dunia phantan tum ki sung thepik pen tanga posa pen chenglok sini tum ala rong niara ta council sor phani tum chuduli padi krim lo asi un anake prapen la march tarik se hini pen ke dak ni tum school tham bang theklong vek nang po halahai a osomar jongsi lapuson nahok lo pulote elitum akhaile kanahok kalima pusi CYDC amaiphu rongphara sangho karju padosi pini penap angbong labangso school along thanbang akimi nangtoi serak nang popusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan Chinthong Youth Development Committee ahin pen chuning rilo pusi meipu rongphara sang hopen Karbi Anglong Life asahem along birta nang pale kedam thang ni phaing kora pli arni langsoliat high school along lothan bang prafula kumar mahanta pen contestor chaudhuri atoma phan kachepadi ada porphai kepen SMC amai pu monsing hanse kachepadi amai chepahem pu monsing than bang aki haipi dipti devi bensi mai ke pha alam the pachini lapen aluhi pachini po May along aluhi aman pen chiri langso LP school than bang aki hoy longri asar ki hai terang rong asar long ki hanse langsoliat development committee chunbang anantimong langsoliat high school along pen HSLC ki undun cheng abangpu sanjay terang lapen than bang atum tendang lok Charlie Osomar anparta rong araratum chetongdu kachepadi amai along school lo than rapet arisang huatum doan lapen school lo Charlie Osomar atum mir abitum ibajir si poho arbak pen than bang Prafula Kumar Mahanta pen Kanteswar Chaudhuri atuma phan chepadi monlo News Desk Report Karbi Anglong Live Pini Adap Abirta ke lapon sikang ton iglo domi thakmi kardom